Барыһы ла интернетта ултырған заманда туған телде тап ошо юҫыҡта үҫтерергә кәрәк тигән фекер менән беҙҙең команда Башҡортса YouTube тигән проект асып ебәрҙе. Беҙҙең каналда барлыҡ сығарыштар ҙа бары тик башҡорт телендә буласаҡ. Шулай итеп, бөгөн беҙҙә беренсе ҡунағыбыҙ артабан. Сәләм дуҫтар, беҙҙең бөгөн программала YouTube каналда барыбыҙ ҙа яратҡан Зәйнетдин. Беҙ уның менән уның ижады, тормошо һәм башҡа төрлө нимәләргә ҡараштары тураһында һөйләшәсәкбеҙ. Сәләм Зәйнетдин. Заһир, күптәрҙе ҡыҙыҡһындырған һорау. Һин ябай ауыл егете. Нисек итеп әлеге кимәлгә тиклем күтәрелә алдың? Аның сере нимәлә? Минең уйымса, был әлегә башы гына дип уйлайым. Бәлки кемдеңдер өсөндөр. Мин ныҡ күтәрелгәндер, һәм минең уйымса, мин әлегә үҙемдең потенциалды бер 10% гына асҡанбыр дип уйлайым. Шуға күрә беҙҙең бик хыялдар бик күп, уйҙар бик күп, пландар бик күп. Алла белһә, алға табан барып, бөтөн донъяны яуларға тигән хыялдар. Сере нимәлә тигәндә, сере ябай хыялланырға, үҙенең хыялына тоғро булырға, эшләргә һәм инде үҙеңдең юлыңды табып ижадтырырға. Заһир, беҙ беләбеҙ, һин буҙа ла һаттың, ниндәйҙер походтарға ла йөрөнөң, шул уҡ ваҡытта үҙеңдең блогыңды ла апараһың Инстаграмда. Әлеге ваҡытта Зәйнетдин кем ул? Блогермы, эшҡыуармы, әллә һин артист булып ҡалаһыңмы? Мин үҙем шундай кеше, миңә бик ҡыҙыҡ төрлө яҡтан үҙемде һанап ҡарауы, үҙемде кем икәнемде төрлө яҡтан асырға тырышам. Һәм ысынлап мин артист. Беренсе осорҙа мин артист. Бына инде теге беҙҙең Турбо выходной тигән проект бар. Беҙ унда инде йәй буйына ял итергә йөрөнөк. Нисек пандемия башланғас, мин уйға баттым, нимә эшләргә? Концерттар ҡуйырға ярамай. Шул ваҡыт башҡа уй килде. Ял итәйек. Теге берүҙең ял итһәң бит инде күңелле. Бернисә кеше үҙең менән алһаң, ял итеү бушлай. Кеше күберәк алһаң, еще аҡса эшләп ҡайтаһың бит инде. Шуға күрә мин үҙемдең теге бизнес яҡтан навыктарымды шуға ҡушып бәрҙем дә, һәм йәй буйына беҙ инде күп сплавтарҙа йөрөнөк, тауҙарҙа йөрөнөк, һәм инде үҙемдең концерттарымды әсәкәндә орманға күсерҙем. Мына башҡорт эстрадаһында бик әҙ артистарҙың үҙенең командаһы бар. Бармаҡ менән генә һанарлыҡ, хатта 10-ға ла етмәйҙер алар. Һинең командаңда нисә кеше һәм һин уларҙы нисек һайлап алаһың? Нисә кеше? Һанайыҡ. Әйҙә. Беҙ быйыл йөр-яңы шоу эшләнек һәм унда инде беҙ кастингтар эшләп бик күп артистар алдык. Беҙҙең 6 бейеүсе. 6 бейеүсе. Ришат Рахимов, Зилия Бахтиева, беҙ бергә эшләйбеҙ. Беҙҙең продюсер Рөстәм Ғиззәтуллин, тауыш режиссеры, Унбул, концертный директор. Кем еще беҙҙең? Свет операторы, режиссер по свету, беҙҙең PR менеджер һәм водитель 14 кеше. 14 кеше. 15. Еще беҙҙең командала Ренат Умуткужин, ул әлегә Сибай ҡалаһына эштәре буйынса сығып китте. Ул беҙҙең инде композитор, беҙҙең тауыш режиссеры 15 кеше. 15 кеше. Һин барыһына ла үҙең эш хаҡы түләйһең. Шулай инде. Нисек түләйһең? Айына ниндәйҙер һеҙҙең һөйләшеп ҡуйылған суммамы, әллә һәр концерт өсөн? Юҡ, һәр концерт өсөн. Беҙҙең күберәк концерттар булһа, беҙ күберәк эшләйбеҙ. Әҙерәк булһа, әҙерәк килеп сыға инде. Һәм һәр бер артист менән договорҙар бар инде беҙҙең. Килешеүҙәр бар һәм Аллаға шөкөр, беҙгә күңелле эшләйбеҙ. Һәр береһе тырыша эшләй. Ул 15 кешенән булған команда менән сығыш яһауы һеҙҙе ниндәйҙер концертҡа саҡырған кешеләрҙең кеҫәһе генә ныҡ һуғалыр, әйме? Шулай, мәҫәлән, бер концертҡа килеп сығыш яһауы ғына
bir 100,000 тирәһе затраты китә безнең. Әгәр дә сер булмаһа, иң кыйммәтле сыгыш яһауың һинең Башкортстанда булдымы әллә Башкортстаннан ситтәме? Так, Башкортстаннан ситтә булды. Иң кыйммәтле сыгыштарым булырга тиеш ситләрдә, әлегә пандемия булгас бөтен сыгып китә алмадык. Быел ягәһен бит Кытай, Испания, Германия калаларында сыгыштарым планлаштырылган. Булай иң кыйммәтле сыгыштарым булды Мәскәү калаһында, Силәбе калаһында, Сургут калаларында, Кагалым калаһында, һәм Казахстанда. Һин яңа әйтеп үттең бит инде үзеңнең яңа шоуың турында, әйдә шуның турында һөйләшеп калыйк хәзерәк. Ниндәй илләрдә һез булырга тиешнегез бу шоу менән? Кылык килеп чыкты ул. Снапта былтыр декабрь айында шундай уйга килдек. Яңа шоу эшләр кирәк. Чөнки безнең хыял бит инде дөнья кимәленә сыгып дигән. Уның өчен инде безнең булырга тиеш өр-яңа программа, костюмдар, биюселәр, гомумән әйткәндә шәп Башкортстанда яхшы кимәлдә күрәтерлек программа булырга тиеш. Шуңа күрә без режиссер итеп, ул инде Гонконг калаһында яшәй, сыгышыма Новосибирскидан Алексей Балаш сакырдык. Ул инде Дженнифер Лопеска биюләр куйган, үзе шунда биегән, Цирк ду Солейда эшләгән, унда биюләр куйган. Һәм инде күп дөнья кимәлендәге артистлар эшләгән режиссер, хореограф. Ул инде килде, январь айында таныштык, килеп, һәм без 3 ай буена программа куйдык. Кастинг эшләдек, биюсләр алдык, музыкантлар алдык. Һәм 3 ай эчендә без Аллаһка шөкер зур программа эшләдек. Һәм 29 март безнең булырга тиешне ул программаның презентациясе Тинькофф холл, Огнёвка. Билетлар һатылган ул шоуга, ләкин без инде коронавирус башланып китте. Ул шоуда теге билетларын кире кайтарып бирергә туры килде. Һәм без онлайн форматта БСТ телеканалы әйттеләр инде, без дә эшләйек концертында. БСТ телеканалында онлайн форматта концерт күрһәттек. Шуның бысып китәргә тиешне. Үзбекстан, Кытай, Макао, Испания, Германия илләренә. Унда безнең апрель, май, июль без стилдә йөрергә тиешне. Ошо программа белән Башкортстанда күрһәтеп, ләкин язмаган әлегә. Алла белә, бәлки икенче ел сыгырып үтүле. Менә һинең шул яңа шоуның презентациясы алдыннан беренче көн калгас кына безнең пандемия башланды бит инде. Бөтә пландарыңдың зур яңа шоуның тукталып калуы нисегәрәк кабул иттең бу яңалыкты? Әлбәттә кыен булды. Кыен булды, чөнки шунсама күз түгелгәйне, шунсама акча түгелгәйне. Чөнки без, мәсәлән, костюмнарга килгәндә, безнең костюмнарда 4 дизайнер эшләне. Берәһе Юлия Косик, ул Санкт-Петербург калаһыннан. Ул инде бөтен дөнья буйлап уның показлары үтә. Ул Mercedes компаниясында эшләй, күп артистларда эшләй. Икенче костюмнарда безнең текте Екатерина, ул инде Мәскәү калаһында, ул Зиверт, Ёлка, Нюша, күп артистларда эшләй, шундый дизайнер. Üçüncü kostümlerde Novosibirsk'te, dördüncü kostümlerde Moskva'da teklediler. Hem elbette başta aptıranım. Vallahi men özüme kile almayı verdim. Nesi günde şulay? Men mesela işleyin. Bir vakit hengetiler. Şu ingde oldur. Bir kadar sığır yaramay. Tıkı odak men özüme kile almadım. Anlamayım da oyum. Nime var o? Nime başlandı? Hem ondan anlap kaldım. Ничего, dünya şulay bulğas. Men bарлык немеге позитив карайм. Özüme ялта керектир дип ойланам да, һәм инде ошо көндәрдә мен ялта башладым. Таударга йөри башладым, спортларга йөри башладым. Күз сыя башладым һәм инде яй буена мен шундай энергия алып, күз сыйып, Алла бирһә, киләсәктә эшләр өчен күз сыйып ялттым инде. Шуңа күрә нимә генә булһа ла барыбер позитив карарга тырышам. Һәр нимәнең плюстарын эзләйм, тамам. Һәм инде Аллаһка шөкер, менә хәзер дөньялар асылып бара. Менә һуңгы вакыйгаларга килгәндә, һин Профу интернет порталына биргән интервьюла "Я занимаюсь творчеством, а не политикой. Я творю,
Это самое классное, чем я занимаюсь бейткәне. Ләкин шуға карамастан һин нисек кенә сәясәт эшләренә катылмаска тырышсаң да, ошондай каңгырышка эләгеп киттең. Һәм шуның турында һин нимә әйтерһең? Минем уйлавымча, безнең караучыларга улар ошо башынан бирле шул һорауны көтеп утыргандардыр дигән ышаныстамын. Сынапта мин артист. Беренче мин артист һәм мин гомер буена артист булдым. Мин политик түгел. Күптәр мине теге аудитория булганга микән тырышалар мине теге политикага катылдырырга. Ләкин сынапта шул һоңгы темалар башлангас, мин олак караным, нимә бара, нисек бара. Ләкин бунан сәгәтә блогер буларак, ул һәр вакыт ниндидер адым эшләһәң, ул рус әйткәндә очень большая ответственность. Мәсәлән, кешеләрдә бер-берегә сакырһаң, бер-берегә өндәһәң, ул кеше өчен ответственность ала. Һәм мин бу темага олак кысылмадым, карап кына бардым. Һәм инде теге күптәр миңа яза башладылар. Вот, һин бит инде ни шундай язар адам. Табигый адам. Мин артабанда язасакмын, шундай язар. Мин патриотмын, мин Башкортстанды яратам. Һәм гомер буе Башкортстанды алга тәнем. Һәм ләкин ничектер миндә теге кешеләр образ мин шундай үземә создавать иткәндер инде. Теге ничектер миндә шундай герой күрделәр. Минең ярың яугир. Һәм теге видео бар бит инде интернетта. Кайда мин китеп барам. Аслапта мин улак уйланым һәм сакырып алдым Куштауга. Онда әйтәләрендә эшләшелә Заһир бүген буласак халык белән мирный переговоры. Һәм барып артистлар барып бергә ошо халык белән уртак тел табарга дигән. Сакырып алгас, мин инде Мәскәүгә инеп көндә билет алдым да кайтып киттем. Беркем белән харап та тормадым. Мин теге тыныслыгын шуңа күрә куанып кайтып киттем. Наконец-то был тема шума тамамлана, ниндидер бер завершение булат. Һәм бездән дә күп әйтеп тормыйм, башкалар да күп артистлар киттек. Һәм килеп беткәнек, онда инде бүтән видеога төшерәләр. Мин онда өйрәнгәнмен, һәр вакыт төшерәләр видеога. Мин ага дәре нидә, внимание бирмәдем инде. Һәм килһәм, онда совсем икенче төрле картина. Анда митинг бара, БСК компанияһы нимәдер сәхнәләр. Там егетләр был подстава, бездә алданлар. Директор без монда катнашырга теләмәйбез. Без, по-моему, мәдрәк кенә алдаган һәм килеп сыктылар, без борылып кайтып киттек. Ниндәй минутта тап һин сәхнәгә сыкмау турында? Мин килеп киттем дә шул ук минутта аңладым. Мин килеп киттем, шул ук минутта аңладым да, мин онда булмадым ул. Һәм борылдым. Борылдым, күптәрдән ничә мин торып калмадым, чөнки минем сәгать өстә самолет Мәскәүгә кирәк. Ул көндә сәгать 8:00 минем Мәскәүдә концертым башланды. Вот. Минем үземнең эшем, концертларым бара. Һәм мин инде Мәскәүгә киттем, монда концертларымда эшләдем. Икенче көн иртәнсәк мин Өфөгә асып килдем, иртәнсәк түгел, көндез. Һәм интернетта асам бит инде, анда 5000 комментарий, директка нимәгә язып үтмәгәннәр, ундай хәтләр мин гомердә ишеткән юк. Һәм иң кызыгы нимәләр, үземнең мәсәлән шул халкымдан шундый хәтләр ишетү. Мин гомер буе Башкортстан, башкортлар дип эшләдем бит инде. Ничек миңа әйтеп язалар икән? Шуны караган теге видео бар бит инде, китеп барам. Ул видео, там нимә күрдек ул видеода? Мин сыгыш яһаманым, мин насарлык эшләмәдем теге. Әмма теге инсегетем шул тикем кеше кызгайны. Ул да шул бүтән бер волнага алып китеп, бүтән нәрсәләрне ярамшалар бит. Һәм минем уемса, рус әйткәндә, врага ищут не в том месте. Бәлки артистлар враг түгелдер. Атай сәң нимә әйтте? Был вакыйга бар. Атай олак өндәшмәде.
Шалтыраттылар итинде. Олым күрәһеңме ти? Бүтәлә һине обсуждают. Бүтәлә һине комментарийлар. Это что значит? Значит, ты номер один. Олым, молодец. Вот. Шул көндәрдән һуң там атай эстап та мин бит бер насар эшләмәгәнмен. Мин халкым өчен ник насар эшләйм инде. Мин яратам мин халкымды дип йырлайм. Кайдан эрһән антмагыня бир һәм бөтен дөнья буйлап минем хыялым Башкортстанды таныту бөтен дөньяга, бөтен илгә һәм шул хыялны мин гастрольләрдә йөрим. Ул гастрольләр күбрәк мин хәтта бушлай да йөрим. Теге үземнең аксамда түгеп минем ничек искреннее желание Башкортстанды бөтен дөньяга таныту. Ярар, безе карашларның барыһын ала аңлашылгандыр дигән өметтә калабыз. Әгәр дә һорауларыгыз булһа, тагын да бәлки фикерегез булһа, безнең комментарийларда языгыз. Шул интернет тураһында башлангас, һин интернетта үзеңнең Инстаграмыңда шулай Башкортса холостяк дигән проект эшләгәйнең. Ләкин ул проектка 2 ел вакыт үтеп китте түгелме? Юк, былтырмы алдай. Былтырмы? 1 ел вакыт үтеп китте, ләкин һинең эргәңдә бере лә һине хәләлеңдә һаман да күрмәй. Һин күңелеңә яткан кеше осрата алмайһыңмы, әллә кәләш алу гомумән һинең пландарыңа инмәйме? Снапта теге былтырлык график белән тыгыл иде. 300 концерт куйдык былтыр, 1 елсында. Һәм теге бүтәле хорай бит, касан кәләш алган, касан кәләш алган. Интерну юк бит һуң. Ничек алайым мин булмагас. Шул вакыт башка уй килде. Минем дустым Бернал әйтә бит, интернетта эрләйек дип. Әйтә эрләйек, ничек эрләйек? Кызык булып китте хәтта. Шулай эшләйек, язайык интернетта, кәләш эрләйек дип. Һәм шул ялгайны бит инде онда килеп сыкты. Әллә 200 кыз катнашырга алып китте. Мин башта аптырап калдым инде. Бу нимә ул? Ничек нимә эшләргә ул миңа? Мин бит уларны теге күптән күргән дә юк инде. Һәм шул вакыт бу ниндидер бер проектка айланып китте. Инде хайлап алу турдарын оештыра башладык. Беренче, икенче, өченче тур. Һәм кызык булды ул сөйткәндә. Теге минем өчен дә бу яңалык булды, чөнки мин уйламагайным шундай масштаб алыр тегендә. 2 миллион показ интернетта, бүтән сайтларда, телевидениедән күрәтәләр бит инде. Һәм шул вакыт бу мин аңлап калдым, бу инде бер серьезный проектка айланып китте. Һәм 1 ай буена без ошо проектты оештырдык, ләкин барыбер ничектер күңелгә яткан кешене табып булманы дип әйтәм мин. Ул әйтәләр бит инде, гашык булу ул уже секунд кына. Шундай ниндидер эстәп тойгы барыбер уянмады. Һәм шуңа күрә мин әле һаман буйлапмын. Кәләш алмаганмын, Алла бирһә, мин ышанам, барыга булыр дип. Һәм шуңа күрә кайгырмыйм. Гомумән алганда һиңа нинди кадәр охшый? Кара сәсле, һары сәсле, бәләкәй булыр. Иң беренче кеше күңеле менән охшарга тиешле түгел. Чөнки Күңелгә барып иткәнсе, нимә дип кенә әйтһәң дә, иң беренче һин кешенең тышкы кыяфәтенә игътибар итәң. Әлбәттә мин һәр вакыт теге һәрбер башкорт кызларына карайм. Үзебезнең матур күбрәк кара сәсле, наверное, кызлар охшый. Ярар, кара сәсле кызлар сиратка тора башлаган була. Һәм һин Инстаграмда бигрәк тә хайп тотырга яратаһың. Һәм тагын бер һинең барыгында шаккатырган пост ул Инстаграмда һин билдәһе, безнең өчен билдәһе бер кыздан килгән аудио сообщениене яздың. Мин һине бик яратам. Һин бик акыллы, матур, сибәр кеше. Мин һине бик яратам. Прям Алифбаны бик яратам тоже менә. Ты игноришь меня, когда я тебе пишу. Привет, привет. Привет, привет. Шул сообщениене
Үҙеңдең меңләгән аудиторияңа һалганда, һинең башыңда ниндәй уйлар ине ул? Мин ул кыздан бит һораным. Мин шул тиклем матур миңа сообщение яҙғанмын. Мөмкинме һинең сообщениең, шул сообщениеңда, аудио сообщениеңда мин Инстаграмға қоям. Теге битендә қой теге битендә. Ну ярай, рахмат. Һәм қойғайным, ой, онда китте бөтәһенә. Аслата ул кыз битендә шаяр калган миңа. Теге күлдерде ул мине. Снапта шаярып язган һәм теге мин күлеп исем каттасын әйткәндә, хатта уның бер бәләкәй генә өлешен алып, алар һәм бер трек эшләрмен дип. Иң адакка өлешен. Период. Һәм шуңа күрә үзе теге риза булгас, мин дә куйдым. Һәм бөтен аудитория күлеп караган дип уйлыйм. Һиңә шундай хәбәрҙәрҙе йыш яҙалармы? Эсерткән нимә генә килмәй. Нинди генә кеше юк. Нимә генә яҙмайҙар. Хатта аптырап ҡуяһың ҡайһында теге кемгә ярҙам кәрәк, кем битендә ҡыуана, кем илай, һәм бөтәһе миңә яҙалар битендә. Ҡыҙыҡ ул. Мин тырышам барыһына ла яуап бирергә. Өлгөр булмай инде, ләкин барыбер теге һәр беренә яуап бирергә тырышам. Ҡабаттан музыкаға әйләнеп ҡайтҡанда, һин үҙең этно музыка менән шөғөлләнәһең. Ниндәй башҡарыусыларҙы тыңлайһың ғөмүмән алғанда? Ой, эсен әйткәндә, мин шул тиклем теге меломан, күп башҡарыусылар тыңлайым. Сөнки музыкант булараҡ мин музыканы әҙерәк кенә икенсе төрлө итеп тыңлайым. Теге, мәҫәлән, мин музыканы тыңлағанда һүҙҙәренә йәки музыкаһына түгел, уның һәр бер теге инструментына ҡарайым. О, ҡыҙыҡ ҡына инструмент. О, бына шул фишка һәйбәт. Ошондай төрлө моментларын тотоп, башта ҡалдырырға тырышам. Һәм мин бөтөн нимә тыңлайым. Рэп та тыңлайым, попсовый музыка тыңлайым, рок та тыңлайым, беҙҙең теге трендта булған көйҙәрҙе лә тыңлайым, башҡорт эстрадаһын тыңлайым, татар эстрадаһын тыңлайым, казах эстрадаһын тыңлайым, ҡырғыҙ эстрадаһын тыңлайым, Америка йондоҙҙарын тыңлайым, Кореяны тыңлайым, Китайҙы тыңлайым. Һәм шуға күрә мин үҙем өсөн тезгетәйем. Чтение, вот лучше учение дигән бит Чехов. Шуның кеүек музыкант өсөн музыка тыңлау ул иң ҙур шундай тәжрибә тип әйтәм. Шулай. Үҙеңсә меломанһың инде тимәк. Әй. Әлеге ваҡытта башҡорт эстрадаһына нимә етмәй? Артистлар етмәй. Ысынлап шулай, бына концертҡа сығам тиһәң бит. Мәҫәлән, мине саҡыралар берәй ҡалаға День города эшләргә. Программа эшләргә кәрәк. Һәм кемде саҡырырға тип уйлай башлаһаң, 3-4-5 артист бөттө шуңы. Хатта һайларға юҡ. Икенсенән, нимәгә ул артисттар юҡтыр тип уйлайым. Сөнки беҙҙең рынок бигерәк бәләкәй. Әйтәйем, артист булам тиһәң, снапта ул теге бизнес кеүек бик күп вложениелар бит. Һәм мин үҙемдән беләм, бына мин 4 йыл буйына снап әйткәндә бөтәләй уйлайҙыр инде мин, ой, там, аксаны күп итеп эшләйем. Күберәк вкладывать итәһең. Һәм күптәр бындай нимәне теге әҙер түгелләр. Эшләй башлай бит. Ләкин теге без вложений, без клипов, без раскрутки уның эше бармай барыбер. Һәм шуның өсөн күптәр туҡталып ҡала. Нисектер теге баштағы булған шундай теге күҙҙәге осҡондар һүнә лә ҡуя тип уйлайым. Сөнки бына снапта мин теге күп гастролдәрҙә йөрөнөм бит, Башҡортостан буйлап. Әгәр дә яҡшы шоу, яҡшы кимәлдә шоу эшләйем тиһең икән, ул беренсенән бик күп талаптар уның өсөн кәрәк. Бик күп сығым китә. Ул сығымды ҡаплайым тиһәң, һиңә бер хотя бы 400-500 һумдан билет ҡуйыр кәрәк. Шул 400-500 һумдан билетҡа полный зал килһә, һин әҙерәк кеҫәңдә ҡала. Әгәр дә һин ярты зал бүлде икән, һин концертты эшләнең,
бит артистларга түләнең, арендаһын түләнең һәм ишү үзеңнең кредитный картаны асыгып түләп, шуны кайтып китәһең. Һәм теге мин беренче гастрольләр сатып киттем дә әйтәм, уйлыйм, моны хәзер беренче тапракса эшләймдер дип инде. Кайтып индем минус 150 мең икән. Анысаттан бер ай буе йөрим, бер төндә алып кайтмаһаң, ул кыйнрак инде. Шуңа күрә мөмкин ул 2 колонка куеп алдым да берен елап йөрим. Ләкин ул эшләй килмәй шул. Һәм шуңа күп артистлардан күздәге осконнары һөнәрләрендә дип уйлыйм. Менә шул артистлардан нинди һәләтләрен яхшы битми? Ялкаулык күптәрнең иҗаты ялкаулык өчен алга бармыйдыр дип уйлыйм. Ижадыңды яратучыларга әлеге вакытта нимә әйтермен? Бүген. Чөнки бу интервью ошо көндәрдә сыга. Бүген снапта беренчедән мин барлык мине тыңлаган кешеләргә рәхмәтлемен. Снапта артист өчен ул бит инде иң яхшыһы, иң кирәклеһе ул бит инде тыңлаучылар. Без шул тыңлаучылар өчен дип эшләйм бит инде. Тыңлагандар өчен, күргәннәр өчен. Һәм снапта мин нык рәхмәтлемен. Һәм үземнән саклайтам, Алла бирһә, мин барлык куйган хыялларымды тормышка ашырсакмын. Инде яңа-яңа йырлар менән, яңа-яңа көйләр менән, яңа-яңа клиптар менән, яңа-яңа ниндидер кызыклы историялар менән куандырасакмын. Мин аның өстендә эшләячәкмен һәм сезгә үт бирәм. Мин безнең халыкты, Башкортстанды һәм инде гомумән безнең илебезне барлык дөньяга алып танытасакмын. Һәм киләге беренче елда минем Америкада, Китайда үткән концертларыма. Мин шулай булһам, һәм без быга тиклем камералар артында һөйләшкәндә, Заһир үзенең пандемия вакытында күпме йыр язганы турында әйткәйне. Бәлки уның турында да бер-ике сүз әйтеп китерәм. Без күп йыр сатта иҗат итмәдек пандемия вакытында, күбрәк ял иттек. Ләкин теге вакыт миңа Мөхәммәд концертын директор шалтыратып әйтә инде. Заһир беләңме ди? Һинең нисә йырың бар ди? Сыкмаган. Дөнья күрмәгән нисә йырың бар? Тәмисә 42 ди. Итәм нисек инде? Теге без йырда иҗатта булмас сыгыш яһайбыз. Ләкин күп йырлар әлегә теге ВКонтакте, аудио площадкаларда сыкмаган. Шуңа күрә Алла бирһә, менә ошо көндәрдә минем планда 1-2 альбом сыгарырга. Шуңа күрә Заһирды яратып тыңлаучыларга бу куанычлы хәбәр булгандыр дип өметләнәбез. Заһир, һин килгәнеңә, безнең менән бөтен күңелеңдә асып һөйләшкәнеңә зур рәхмәт. Һиңа артабан давышлар һәм киләсәктә дөнья кимәлендәге сәхнәләрдә күрергә дигән өметтәмен. Үз вакытында берәй белмәйм, 5 елдан мин унан интервью алган дип утырмын әле. Снапта мин каваламын нимәгә шундай проекттар башкорт телендә, үзебезнең телебездә проекттар күбрәк булган. Афарин килә, ошо проект Алла бирһә, яхшы юл тапкан үзенең тамашасын тапкан һәм инде ошо проект озак еллар яшәһен. Мин бик шат булырмын. Ошо проектка 5 елдан килеп миңа интервью бирергә һәм миллион караудар йырга. Башкортларның ханы күбәйһә, әлбәттә миллиондан күбрәк булыр. Күбәйтә дә булыр. Инкебесен тун. Инкебесен. Алай да күбәя башкорт. Ярар. Уламай гына яки юк дип җавап бирергә кирәкми. Башланакмы? Башлан. Спорт менән шөгыльләнәһеңме? Төндә ашанаһыңмы? Дурста йырлайһыңмы? Иртә тораһыңмы? Юк. Сөйләнең бармы? Төнен йокларга бирмәгән серләрең бармы? Йондыда авырмай серләгәнең булдымы? Яшәгән килмәгән мәлләр булдымы? Хейтерларың бармы? Мөхәббәт мәңгелекме? Все? Бөтен нимә